Calupo, el perro lobo de México. Estándar racial. Origen, México. Utilización, perros de pastoreo y boyeros. El Calupo es un perro versátil y gran compañero, que por su exagerada tolerancia y nobleza deberá adaptarse a cualquier actividad, siendo idóneos como compañía. Historia. El perro lobo de México surge como un hibridismo entre el perro y el lobo gris, que se llevó a cabo en el México prehispánico desde inicios de nuestra era hasta el siglo XVI. Esta práctica fue posible debido a la enorme similitud genética entre ambas especies y, gracias a un intenso trabajo arqueozoológico, fue posible identificar al primer ejemplar en 1999. La razón para que esto sucediera no fue solamente que los antiguos perros y lobos compartieran un territorio y las cruzas se dieran de manera casual. Los restos encontrados en lugares tan especiales como el templo de Quetzalcóatl, a manera de adornos de la élite, en la pirámide de la luna como ofrenda, y en el templo mayor en México Tenochtitlán, asociados con sacrificios, sugieren que se trataba de animales con un significado espiritual muy alto. El lobo era asociado simbólicamente con sacrificios en los que la sangre corría en gran cantidad, la milicia y el espacio nocturno, debido a su condición de depredador poderoso. Poseen gran capacidad para el enfrentamiento, es también un animal social que trabaja en equipo y una entidad de vida nocturna. El perro, por su parte, era considerado un animal de alta fecundidad, cuyo ciclo reproductivo se traslapaba con el de la lluvia y con el del ciclo agrícola, aspectos que valieron su asociación religiosa con el agua, la agricultura, la fertilidad y la buena fortuna. Un híbrido de lobo y perro sería entonces un ejemplar manejable que poseía la suma de los valores simbólicos de sus padres y, por tanto, se emplearía en ritos en donde su condición anual resulta ser fundamental, por ejemplo, aquellos dedicados a las actividades económicas más importantes, la agricultura y la guerra. El retomar de manera formal el proyecto genético que alguna vez fue parte de nuestra vida diaria era sumamente importante, ya que sin él, no estaría completo el pool canino que representa la historia del continente. En un trabajo genético que se realiza desde mediados de la década de los 90, presentamos con gusto al Calupo, perro lobo de México, que completa la propuesta original de la cinofilia que practicaban los norteamericanos desde hace más de 2000 años. Apariencia general. Un perro fuerte y ágil de notable tamaño y que asemeja a un lobo norteamericano, en donde los machos son notoriamente más masculinizados, ligeramente más alto que largo, pero muy balanceado y que evoca al lobo en la naturaleza. Proporciones importantes. Un perro balanceado, ligeramente patilargo, semejando la estructura del lobo, de cabeza poderosa y cráneo definitivamente lupoide, con un cuello fuerte y que con la madurez desarrolla una melena también típica del lobo, una profundidad de tórax marcada, que también se ve ensanchada después de los 3 años de edad. La altura a la cruz en machos va de los 62 centímetros a los 75 centímetros y en hembras de los 58 centímetros a los 70 centímetros. Temperamento y comportamiento. Calupo es un perro muy ágil y dinámico, pero muy estable y fácil de manejar, que se acostumbra a todo tipo de actividades, es un perro leal y noble con la familia, convive fácilmente con otros perros y siempre está dispuesto a agradar a su dueño aunque se puede presentar como reservado ante extraños. Cabeza. El cráneo y el hocico son proporcionales en longitud y, aunque en la juventud se ven estrechos y alargados, al madurar, el cráneo se vuelve notoriamente más ancho que el hocico. Es un cráneo definido como lupoide, con depresión nasofrontal bien marcada, con orejas siempre erectas y con una angulación de entre 85 y 95 grados, tomando como eje la línea media de los ojos tal como en los lobos. Región facial. En proporción con el cráneo y robusta en los ejemplares adultos, con trufa bien pigmentada negra, igual que los belfos que se prefieren oscuros, sobre todo en la etapa adulta. La región mandibular del Calupo denota fuerza y poder, cuenta con una fórmula dentaria completa y mordida de tijera, aunque se permite la oclusión en pinza. Con dientes blancos, fuertes y bien cimentados. Mejillas bien definidas y que al madurar, se hacen parte de la melena del cuello, dando una impresión visual de un perro muy fuerte. Los ojos del Calupo son claros en tonos amarillos y almendrados muy expresivos cual lobo. Por la participación de su primo el perro en la base genética se pueden presentar color oscuro.
Las orejas siempre erectas, triangulares, grandes y gruesas como lobo. Cuello. Fuerte, bien formado, con inserción alta, pero que provoca una línea superior continua desde la cresta occipital. Al madurar le crece una melena semejante a la del lobo, dándole una apariencia elegante y fuerte. Cuerpo. El calupo denota elegancia y dinamismo, pero fortaleza y equilibrio semejante al lobo. Su línea superior en movimiento al acecho denotan uniformidad y armonía sin saltos entre las zonas que lo conforman. La cruz es más alta que el resto de la espalda y la grupa fuerte, ligeramente redondeada con la inserción de cola que le permita cargar a esta por debajo de la línea dorsal, pero, que en atención o expresando dominancia, podrá ser alta, sin enroscarse sobre la espalda. Miembros anteriores. Hombros fuertes y bien angulados que le permitan un paso libre y elegante, pero que den soporte a maniobras propias de un perro ágil. Codos fuertes y firmes pegados al tórax. Metacarpos firmes y rectos, pies redondos y fuertes. La vista completa del brazo deberá ser rectilínea, uniforme y nunca vencida. Movimiento. En su conjunto se debe buscar un movimiento elegante y fluido, pero de un perro pesado y primitivo, con paso amplio, pero sin extender más allá de lo natural. Al frente la punta del pie anterior no deberá rebasar una línea imaginaria perpendicular a la nariz, y el alcance del pie posterior deberá mostrar fuerza de empuje. Al mismo tiempo deberá notarse armonía, pero con la eficiencia de un perro capaz de recorrer al trote grandes extensiones de terreno. Miembros posteriores. Buena angulación coxofemoral, que le permita soportar el peso de un adulto hasta la vejez y un desplazamiento firme. Miembro musculoso, que le dé facultades de abarcar extensiones amplias al salto, o un trote prolongado, visto en movimiento no deberá juntar los corvejones, y debe notarse eficacia de movimiento. Piel. Bien adherida al cuerpo, pero lo suficientemente laxa que le permita mucha flexibilidad. Manto. El manto debe ser de doble capa, con un largo medio y una textura áspera al exterior y suave al interior, pero capaz de proteger del medio ambiente y los cambios climáticos. El color preferente es el negro negro ahumado, algunos de los ejemplares de adultos se tornan plateados igual que su antecesor el lobo. Asimismo, algunos ejemplares nacerán color blanco sable, o sable total como el lobo, y se podrán aceptar, aunque no son los colores deseables. Las manchas blancas en pecho y manos son permitidas, así como calcetines de color pardo, pero nunca en otra parte del cuerpo. Tamaño y peso. La altura a la cruz en machos va de los 62 centímetros a los 75 centímetros, y en hembras de los 58 centímetros a los 70 centímetros. El peso no deberá causar una desproporción con la talla, ni observarse como un conflicto de salud, sea obesidad o bien falta de peso. Cuidados y salud. El calupo no está hecho para vivir encerrado en un piso, necesita espacio y hacer ejercicio a diario. Si está suelto por el jardín hay que vigilar que no se escape, ya que estos animales pueden trepar vallas de hasta 2 metros de altura. Por otra parte, tampoco es conveniente tenerlo atado a un árbol. Como es un perro tan inteligente, se suele cansar y aburrir cuando se le proporcionan ejercicios largos y repetitivos. El dueño debe tener a mano un amplio repertorio de actividades que ofrecerle. Para que crezca de manera equilibrada, este perro necesita de la manada, familia, por lo que no es recomendable dejarlo solo largas temporadas. Generalmente se dice que el calupo es un animal naturalmente sano, siendo menos afectado por enfermedades hereditarias que muchas otras razas caninas, aunque, por su talla, es propenso a la temida displasia de cadera. Los calupo usualmente son más sanos que sus padres, debido a la heterosis o vigor híbrido. Esperanza de vida. De 12 a 15 años. Aprovechamos esta oportunidad para saludar a nuestros más activos suscriptores y amigos del canal, quienes se destacan mes a mes por su apoyo permanente, aportes y colaboración. De esta manera saludamos entonces a Jesús Segarra Salazar, Diego Gallardo, Yamil Ávila, José Telles Moreno, Dani, Antoine Salinas Muñoz, Ítalo Segarra Villa, Tiago Abogado, Dobleceros BT, Abraham Valdés, Fran J. Francisco García, Marco Polo Sánchez Durán, Josué David Gil Dávila, Francisco Aponte, Hernando Galván, Nathan Adrián, Víctor Ezequiel González,
Francisco Javier, Kimbo APBT, Cristian Inocente Ponce, Josué Reyes, Juan Bolaños Cruz, Perla Guadalupe Ortega, Vigo Mortensen, Victoria Monroy, Erika Lizeth Almendaris Rodríguez, Irvin Pérez, Gerardo Sánchez Vera, Armando Lascano, Mary Gil, Francisco Aponte y Ami Mayete Gamer. Para finalizar, te agradezco mucho por haber visto nuestro trabajo, y por favor, dale like, compártelo en tus redes sociales, y deja tus comentarios. Visita nuestro blog para que descargues gratis el estándar de tu raza. Suscríbete a nuestro canal para que recibas los super contenidos que publicamos semanalmente. Si estás suscrito y no recibes nuestras actualizaciones, puedes activar la campanita de notificaciones al lado del botón de suscripción. Suscríbete ya. ¡Ya!